Mae'r Cronfa Loteri Fawr yn dosbarthu arian gan y Loteri Genedlaethol i grwpiau cymunedol a phrosiectau elusennol. O blwyddyn mae'r Cronfa Loteri Fawr yng Nghymru'n ariannu tua 1200 o brosiectau i wneud gwaith anhygoel i gefnogi eu cymunedau a gwella bywyd pobl. Mae o leiaf 50 o brosiect ym mhob awdurdod lleol. Yn wir, mae'n debygol eu bod chi yn byw yn agos at brosiect sydd wedi ei ariannu gennym. Mae 3 phrif grant ar gael, sef grantiau bach, arian i bawb y Loteri Genedlaethol, sy'n dyfarnu grantiau o 300 hyd at 10,000 o bunnoedd, grantiau canolig o 10,000 o dyn i 100,000 o bunnoedd, pawb a'i le, grantiau mawr i fyny at 500,000 o bunnoedd. Gall unrhyw sefydliad dielw ymgeisio, enghraifft gallwch bod yn grŵp cymunedol, elusen gofrestredig, ysgol neu fenter gymdeithasol. Bydd angen i chi gael cyfansoddiad, cyfrif banc a set o gyfrifon ar gyfer y flwyddyn diwethaf, ac o leiaf 2 aelod nad ydyn perthyn i'w gilydd ar gyfer grantiau bach a 3 ar gyfer grantiau mwy. Mae'n rhaid i bob cais ddangos bod y syniad ar gyfer y prosiect wedi dod allan o sgyrsiau a chysylltiadau rhwng eich grŵp a'r gymunedau ehangach. Rydym eisiau gweld enghreifftiau yn eich cais eich bod wedi siarad a gwrando ar y bobl a fydd yn elwa'r prosiect. Rydym eisiau gwybod bod gennych chi ddealltwriaeth dda o'r hyn mae sefydliadau eraill yn ei wneud yn lleol, bod yr hyn yr ydych yn ei wneud yn cyd-fynd ac yn ychwanegu at hyn. Mae seilio pethau a gryfderau yn bwysig i ni fel rydym eisiau gweld sut fydd eich prosiect yn elwa ar y sgiliau sydd eisoes yn bodoli mewn gymuned. Ni wraeth y bydd hynny mewn gymuned ddaearyddol neu'n gymuned o ddiddordeb. I geisio am grant bach neu fawr, ewch yn gyntaf i'n gwefan www.cronfaloterifawr.org.uk a dewisiwch maint y grant rydych am ymgeisio amdani. Neu ffoniwch ni ar ein llinell gymorth ar 0300 123 5735. Sut ydym yn penderfynu ar ddyfarnu grantiau? Mae bob cais yn mynd at banel o arbenigwyr ariannu. Ar gyfer ein grantiau mawr, mae'r panel yn cynnwys pobl o sectorau gwahanol a chymunedau o ardaloedd ar draws Cymru. Ac os byddwch yn llwyddiannus, mae'n bwysig i pobl sydd yn byw yn eich cymuned wybod bod y grant yn bosib diolch i'r cyllid sy'n cael ei godi trwy'r Loteri Genedlaethol. Felly rydym yn gofyn i chi sicrhau eich bod yn cynnwys ein logo dwyieithog ar ein dynyddiau i gyd. Cofiwch gysylltu â'r cyfryngau lleol i rannu'r grant a mae'r cyfryngau cymdeithasol yn ffordd gwych o rannu'r newyddion diweddara ar eich dyfarniad. Rydym yn cynnal digwyddiadau ariannu wedi targedu at godi ymwybyddiaeth rhwng grantiau ar draws Cymru. Cofiwch dilyn ni ar Facebook neu Twitter.